Joe Williams, di gweld yr hediad gan Sean Bradley rwan, ta Bradley ben efo Kieran Mills Evans y llac, Bradley ar cyfle oddi ar y llinell gan Craig Williams. Am ddiffyn, wel, arwrol gan y cefnwr i rwystro gol sicr i Bradley. Mae Jack Kelly, Edwards, sodiad bach at George Harry. Harry'n edrych am Mandwe, oddi ar Nathan Craig i Harry. Harry! Y Drenewydd ar y blaen. 6 munud ar 20 o'r gêm wedi chwarae. Chydig o lwc yn fan hyn. Y bêl yn adlamu'n garedig i lwybr George Harry, sy'n ei chladdu hi gefn y rwyd. Nathan Craig, y capten, ar Gecrydd Jones, yr arbediad mae'n tasgu allan at Gareth Evans. Wel, camgymeriad gan y golwr Dave Jones, sydd mor ddiogel fel arfer. Caernarfon yn gyfartal. Bradley, at Joe Williams. Wan tasa gyfle i Sean Bradley gael ei groesiad i fewn. Ac oes, dyma Joe Williams yn cael ei groesiad. Gareth Evans! O, na chi beniad bendigedig. Ail gol Evans. Ail gol y cofis, croesiad Joe Williams, gwych gan Evans. Nathan Craig ar Gecrydd i'r cofis ac yn dathlu i 2 ganfed ymddangosiad mewn steil yn ymestyn y fantais i 2-1. Hanner gyntaf naddon ni way off o be mae clwb ma'n disgwyl gan ni. Safon, da ni'n dangos yn training bob wythnos efo'r tempo intensity oedd o ddim yna hanner gyntaf o gwbl. Ond weithiau mae'n cymryd ni fynd lawr gol iddyn ni gael cicio mlaen wedyn, ac yn fath o'n i'n dweud yna ail hanner, da ni llawn heiddi cyrra'r gêm achos todd y ffwtbol i gyd o'r chwarae yn hanner nhw. You know, look, credit to them. Second half, I thought they were clinical. They took the chances, and you know, we feel that it's an opportunity missed for us because we were in complete control of that first half, but we allowed them to build some momentum just by our being sloppy and giving the ball away needlessly under no real pressure. So it's a tough one to take because, like I said, the first half performance was very good. Ti'n andros o bwysig, y canlyniad yma, mae'n rhoi ni o flaen nhw yn y gynraedd. Mae'n edrych fel nhw di'r tîm dyn ni'n mynd i chwarae yn y play-offs, so mae'n bwysig rwan dyn ni cael y gêm catre yn lle chwarae i ffwrdd, so mae'n anferth ac dyn ni gyd yn hapus fel staff de.